March 31 ya shani ang ai. Dai ning gaw April 20 ya gaw bai ang ai hku re. Htining ngu na 2026 hta gaw April 5 ya gaw bai ang ai, ye. Hpra ning ngu na 2027 ning hta e gaw March 28 gaw bai ang ai, ye. Hpa majaw ndai hkrung rawt ai Easter laban nhtoi wa, nhtoi ga shadawn June praw lahkawng nga lahkawng, hte ni dik ai laban, bat lahkawng nga lahkawng, dai hku hpa majaw n masat da sha, lawu de yu dat, ntsa de lung dat ai na, March kaw byin dat, April kaw byin dat re, hpa majaw ndai hku byin ai i, nga na, san wa nga ai hku re, ngu. Dai jang gaw, ndai hpa majaw, ndai hkrung rawt wa laban ngu ai hpe htawt a ta nga shaloi gaw, ndai gaw aya anhte lang taw nga ai Gregorian calendar hpe n la ai, ye, lunar calendar ngu ai, Yuda ni a na, shanhte a shata hti laika, jan hpe n yu ai, shata hpe yu na, hti mawa shaloi gaw, shata langai ngu na kaw e, shanhte na nhtoi gaw 29 ya chyen nga ai hku re. Dai majaw, ndai shata hti, shanhte a na shata hti laika gaw, shata langai mi hta 29 ya nga ai zawn, nkau shata gaw 30 ya nga ai. 29, 30, 29, 30 na ning rai na, gali galai rai sa wa shaloi, laning mi hta e, shata wa hpring na, shata bai n nga mat ai, dan re aten ahkying gaw, 12 lang ang ai. Nkau shaning hta gaw, 13 lang wa ang ai hku re. Ndai hpe lakap nna she, shanhte gaw, shanhte a na ndai Shalai wa ai ngu ai ndai poi hpe e masat ai, ye. Shalai wa ai poi hpe masat ngut ai hpang, dai Shalai wa ai poi ngut ai a na hpang na bat gaw hkrung rawt wa ai laban nhtoi, dai hpe e la ai majaw, Easter laban gaw kalang lang gaw March kaw byin dat, kalang lang gaw April kaw byin dat ai re, ye. Maning na ndai hkrung rawt wa ai laban kaw e mung, Karai Kasang a chyeju san san hte ha, Karai mungga hpe htawn tsun na hkawhkang lu ai. Dai ning na hkrung rawt wa ai laban kaw e mung, ndai hpe kalang bai hkam la lu ai. Dai majaw, maning na mungga hpe sha matut na bai tsun jahpra dan mayu hku re, ye. Dai majaw, Chyum laika hpe mung, Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25 hpe lakap nna, bai Yesu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai," ye, maning na ga baw gaw asak hkrung ai lam ngu na ga baw jaw da ai. Dai hte lakap na, ya dai ning gaw bai hkrung rawt ai lam ngu ai hpe daw lahkawng hku na, ye, ndai lam hpe lakap na, bai jahpra dan mayu hku re, ye. Bai hkrung rawt ai lam ngu na ga baw hpe lata wa shaloi, hpa baw hpe myit hkawng hkrang lu ta nga loi gaw, ndai bai hkrung rawt ai ngu ai ga si, ndai hpe lachyum shaleng mayu hku re, ye. Bai hkrung rawt ai ngu gaw, rawt ai gaw, yup ai kaw na rawt wa ai, ndai, ye, si mat sai, si mat ai kaw na bai hkrung rawt wa ai. Shaloi gaw, ndai gaw si ra ai ngu ai kumla hpe ndai kaw mu lu hku re. Shinggyim masha gaw si ra ai. Si ngut jang e, bai hkrung rawt ai ngu n nga ai. Si mat jang gaw, ndai ga yun hte hpan tawn da ai re majaw, ndai hkumhkrang ndai gaw ga de htu na lup makoi kau ra ai, ye. Ngai grai tsawra ai, ndai wa hpe gaw, ni nu hpe gaw, ni wa hpe gaw, ni kasha hpe gaw, n lup ai, zing da na nga na la da timung, bat mi jang wa jang gaw, manam wa ai, ye, makoi ra, ga kata de htu lup kau ra ai. Ning rai na, si ra re hpe e, shinggyim sha ni gaw chye ai. Rai timung, n chye gaw, galoi si na, gara hku si na ngu hpe, anhte shinggyim sha ni gaw n chye ga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw, ndai hkrung rawt wa ai laban ye n du shi ai shaloi na, ndai Chyum laika ni hpe hti wa ai re gaw, Yesu gaw tau hkrau na chye taw ai. Shi galoi ten si na, gara hku na si na, kadai ni shi hpe gara ten e hpa baw galaw na ngu hpe shi gaw tau hkrau na chye tawn da lu hpe, ndai kaw e mu mada lu hku re, ye. Dan jang gaw, bat mi Madu Yesu e n si shi ai shawng na bat na mabyin hpe lakap na kachyi mi tsun dan mayu ai, ye. Ndai kaw e gaw, Shalai wa ai poi aten du wa ai. Shalai wa ai poi aten du wa shaloi gaw, Israela masha ni gaw, aten du ai hte maren Shalai wa ai poi galaw na matu, Yerusalem nawku Htingnu de sa jawng ai. Masha grai law, kabring kabrawng rai na, nawku Htingnu kaw law nga ai. Dai ten e, ndai hkinjawng agyi ni hte laika ka sara ni gaw, Yesu hpe sat na matu gyam ai. Gara hku ladat daw na Yesu hpe sat ra na ta, nga na gyam ai shaloi e, hkinjawng agyi ni gaw tsun ai, Ya gaw Shalai wa ai poi aten re ai majaw, kabring kabrawng hkum galaw, nanhte Yesu hpe sat da jang, ndai shawa masha ni, ndai kabring kabrawng ai na, ndang jeyang mat na ra ai. Dai majaw, ndai shawa masha ni yawng zim ngut ai hpang she, Yesu hpe sat mayang, dai shaloi she sat mu, nga na shazim tawn da ai. Dan rai na shazim tawn da ai majaw, ndai kaw e, Madu Yesu hpe e, grai sat mayu taw hpe sharang na nga taw ai. Dai hte Madu Yesu gaw hpa baw galaw ta nga loi gaw, Behtani kahtawng na manggang kap ai Simun ngu wa nta kaw sa na, sa krawn taw ai nga i, krawn taw ai ngu gaw, le liau nga i, sa kaleng taw nga ai, wa hkring sa la taw nga ai. Dai hkring sa la ai shaloi e, da, numsha langai mi gaw, grai manu dan ai, hpu dik ai, ndai mura nadu ngu ai sau hpe la sa na, lunghpraw kaw atsawm sha bang tawn da ai. Dai hpe he, gang daw kau dat ai, daw na Yesu na baw kaw e, dai hpe ru jaw ya ai, da. Dai hpe e, dai magap hpaw dat ai hte nan, dai sama gaw grai na manam hkawm na pru wa majaw, Yesu na sape ni gaw yu ai, ndai grai manam hkawm ai ngu na, hpa naw yu nga yang, Yesu na baw ntsa kaw e ru jaw kau dat ya ai. Dai shaloi gaw, Yesu na sape ni gaw, ga, ndaram hpu ai hpe wa, nang wa hpa majaw majoi kaman lila ning rai ru kau ta? Matsan mayan ni hpe he karum na yu, kati she lu karum na, nga na e, myit n dawt ai hte e na tsun ai. Dai ten e Yesu tsun ai gaw, matsan mayan ni gaw nanhte kaw galoi mung nga ai da, ngai gaw nanhte hte galoi mung arau nga na n re ai da. Ya shi galaw ai ndai kumla gaw da, ya aten du wa na e, ndai sakse hkam na, Yesu a na lam hpe e sakse hkam na shaloi e da, ndai gaw masha ni galoi mung ndai numsha na lam hpe tsun na ra ai. Ndai gaw hpa baw re ta nga loi, ngai si ai shaloi, ndai namman hte chya ya ai, ngu ai lam hpe dingyang sakse hkam na tsun dan na lam re, nga na Madu Yesu tsun da ai lam hpe mu lu ai, i. Marku laika daw kaba 14 kaji 8 hte 9 hpe hti mayu ai. Shi gaw rai lu ai hte maren galaw nu ai, lup makoi na matu, shi nye a hkum hpe hkap chya ya ni ai. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, dai kabu gara shiga hpe mungkan ga ting shara shagu hkan e hkaw dan nga yang, shi a masat dingsat tai na matu, shi galaw ai amu ngu nna hkai dan na maru ai, ngu mu ai, ye. Numsha langai mi shi lu tawn da ai grai hpu ai mura nadu sau hpe e, Madu Yesu a baw kaw e ru bang dat ya ai, ye. Ndai lam hpe gaw, Madu Yesu a bai hkrung rawt wa ai laban, hkrung rawt wa aten hkying kabu gara ndai shiga hpe htawn tsun shagu ndai numsha gaw ndai hpe galaw ai. Ndai lam hpe yu shaloi gaw, Madu Yesu shi si na re hpe tau hkrau na chye tawn da sai. Shi a na si na e, bai hkrung rawt wa na hpe mung shi tau hkrau na chye ai, ye. Bai hkrung rawt wa loi, ndai kabu gara shiga hpe tsun ai shaloi, ndai num na lam mung, mungkan ga kaw dingyang sakse hkam ai hpe galaw na matu, shi dang di lu ai ndai magam bungli hpe galaw nu ai, nga na, ndai kaw e tsun dan mawa lam hpe mu lu ai. Matut nna ndai Marku laika gaw bai hti wa re loi, hpa baw mu lu ta nga loi gaw, Shalai wa poi, Azuma poi ngu ai nhtoi mung du sai da. Dai majaw, Azuma poi nhtoi ndai du ai shaloi, Madu e, nang gara kaw na ndai poi hpe galaw mayu ai, nga na sape ni san ai lam hpe mung mu lu ai hku re. Dai jang gaw, ndai Shalai wa ai poi ngu ai na lam mung, kachyi mi jahpra dan mayu ai. Shalai wa ai poi ngu gaw, Israela masha ni Egutu kaw e mayam yam nga ai aten hkying hta e, tsinyam tsindam hkrum, nni nkri hkrum na hkrap jahtau taw ai aten, ndai mayam prat kaw na lawt kawt na matu, Karai Kasang kaw hpyi nga ai. Dai ten e, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shaga la na dat ya ai. Mawshe hte Arun hku na Hparao a lakle sara ni hte gasat hkat e, shingjawng hkat ai shaloi, lamik kumla langai hpang langai, langai hpang langai madun wa ai. Ndai shu ni sa wa re shaloi, lakle sara ni mung lu galaw ai i, ga shawng daw hkrawng lang taw hpe lapu shatai kau ai shaloi, lakle sara ni mung dai hku lu galaw i, ning nna shingjawng hkat mawa shaloi, hpang jahtum ngu na, ndai lamik kumla madun na gaw, hpa baw re ta nga loi, dai shaloi na aten hkying gaw Nisan shata re ai, da, Nisan ngu ai shata na, 10 ya ngu ai nhtoi hta e, sagu langai, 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 nta shagu, sagu langai ngai hpe san da kun ai. Dai sagu hpe e, Nisan ngu ai 10 ya shani e mara n rawng ai sagu hpe san da na zing tawn da ai, galoi she sat ai ta nga loi gaw, nhtoi 14 ya ngu ai, Nisan shata 14 ya, nhtoi 4 ya, dai gaw e zing tawn da kun ai. Ndai 14 ya ngu ai du ai shani she, ndai sagu hpe sat na re ai da. Dai sagu hpe sat ai shaloi e, nta langai ngai sha law na ram sha sat hkun ai. Sat da ngut ai hpe shinggan de n hpai pru hkun ai. Dai nta kata sha ngut ra ai. Dai nta kata sha na matu hkyen lajang tawn da ai. Ndai gaw e, anhte ni gaw ndai sagu langai hpe n ma ai nga jang, tinang hte ni nawn ai masha ni hpe shaga na, arau hpawng na sha na matu hparan da hkun ai hku re. Dai hpe e, sat ngut ai shaloi, asai hpe gaw nta gingbawng kaw e, chyinghka hkadun lahkawng maga kaw chya da hkun ai. Dai shaloi Mawshe hpe Karai Kasang htet na Israela ni hpe tsun hkun ai gaw, dai shana e kadai mung shinggan hkum pru mu. Ndai Egutu mung hpe Karai Kasang gaw lai di mawa na re ai. Shi lai di mawa shaloi, sai kap ai nta hpe shi lai kau da na, sai n kap ai nta shagu kaw na kasha alat, mayam wa na kasha alat ni rai rai, dusat kaw na kasha alat ni rai, yawng ga de hpe Karai Kasang gaw sat kau mu, sat na lai mawa na re. Dai majaw nanhte nta kata sha nga sai chya na, dai shan hpe sha mu, nga na htet da ai. Aten Shalai wa poi a na galaw ra lam gaw dai re. Dai sha loi anhte zawn grai mu mu mai mai shachyip na sha na matu n re. Dai hpe hpa baw galaw na sha hkun ai i, nga loi gaw, shapyaw na n mai sha ai da, shadu na mung n mai sha ai da, ju kakang na sha na re ai, nga na htet da. Dai ju kakang da ngut ai hpe e, sha n ma na naw ngam taw ai, nga jang hpang shani hkum tawn da sa da, wan kaw yawng atsai awai nat kau hkun ai lam hpe mung mu lu ai. Sha na nga shaloi mung, kunghkum kaw dung na, kaleng na, hkrawn na, sha na matu n re ai da. Gara hku sha hkun ai ta nga loi, nshang kaw e shingkyit kyit tawn da u da, ngut jang kyep din mung din tawn da u, daw hkrawng mung lang u da, ngut jang dai hpe a lawan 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 e na sha u. Dai sha ai ten hkying hta hka ai namlap hpe mung nanhte bang na, ndai hpe sha u. Dai hpe e galaw u, nga na htet ai. Shaning shagu ndai hpe nanhte dingyang galaw mawa ra na re da. Hpa majaw i nga loi gaw, nanhte hpe e ndai Egutu ni a na mayam yam ai kaw na, Karai Kasang gaw shalawt dat ai shaloi e, nanhte kasha alat ni kadai mung n si ai, bainam dusat yam nga kadai mung kasha alat ni n si ai, Karai Kasang makawp maga da ai ngu ai, ndai lam hpe nanhte dum chye na matu, shaning shagu ndai lam hpe galaw shangun ai lam rai nga ai. Dai ngut ai hpang gaw, hpa baw galaw ta? Hpang shani ya nhtoi hta gaw nanhte Egutu mung kaw na pru ra sai re majaw, pru sa mawa ra sai. Dai shaloi, bat mi tup nanhte sha ai lusha hta matsi n rawng ai muk hpe nanhte sha ra na re, 7 ya tup matsi n rawng ai, i, dai majaw, Shalai wa poi ngu ai dai shana hte, 7 ya tup matsi n rawng ai poi sha ni hpe azuma poi nga na tsun da. Ya ndai azuma poi aten re majaw, Israela masha ni gaw Yerusalem mare de sa wa ai, Shalai wa poi galaw na matu, ndai hpe dingyang galaw ai, i, dai ten e, Yesu mung ndai Shalai wa poi lusha hpe grai sha mayu ai da. Ndai lam hpe e, gara kaw galaw na nga na shi sape ni san wa loi, nanhte mare de sa u da, dai loi nanhte mu na ra ai da, la ngai hka hpai na sa wa ai. Shi a na hpang hkan nang na, sara na matu galaw da ai, manam na matu galaw da ai ndai shana lusha sha na gawk ra kaw ta, ngu na san u, dai shaloi, dai shara kaw e nanhte nye a matu ndai lusha sha na matu hkyen lajang da u, Shalai wa poi a lusha hpe sha na matu hkyen lajang hkun ai lam re, ya. Rai timung, laklai gaw hpa baw re ta nga loi gaw, ndai kaw e, Mawshe htet tawn da ai hku, shingkyit kyit na, lawan dik na sha na hku, hka ni hte sha na hku, ndai lam ni hpe gaw, ndai Yesu a na shana lusha sha lam gaw, dai ni ngut ai hpang, lusha sha ngut ai hpang nga na ha lang da i, hpa baw lusha sha ai ngu ai lam hpe n tsun ai, lusha sha ngut ai hpang nga na tsun ai. Lusha sha ngut ai hpang e, Yesu gaw hpa baw galaw ta nga loi gaw, muk hpe la na ahkyep ai, ngu jang, shi sape ni hpe garan jaw ai, ndai hpe e hta sha mu, ndai gaw nanhte a matu ngai za kau ai ni a hkumhkrang re, nga na tsun ai. Dai hpang e, gawm hpe mung, tsabyi gawm hpe mung la na, chyeju shakawn ai da, dai ngut ai hpang, hta lu mu da, ndai gaw, nanhte a matu ngai za kau ya ai, nye a na sai ngu ai ga shaka ningnan gaw de da ai, ndai re nga na, lu shangun ai. Ndai hpe e, lu ai sha ai ngut ai hpang e, version gaw kachyi mi shai i langai hte langai. Ndai Marku laika daw kaba 4, sorry, daw kaba 14 kaji 22, 24 kaw e gaw, ndai sha ngut ai shaloi gaw, Yesu hte shi sape ni gaw Tsanlun ngu ai bum de mahkawn hkawn let lung mawa ai, nga na lang da hpe mu lu ai. Rai timung, Mahte laika, Luka laika hte 1 Korinhtu, ning re lam kaw bai tsun dan mawa lam gaw, version kachyi kachyi shai mawa lam hpe mu lu ai. Dai gaw e Yesu htet da ai langai mi gaw hpa baw re ta nga loi, ndai hpe, ngai hpe dum nga na matu, ndai hpe nanhte galoi mung galaw nga mu, nga na tsun da ye. Ndai hpe galaw nga mu, galaw nga mu, nga shaloi gaw shawng nnan na nawku hpung ni galaw gaw, laning mi hta kalang shalai wa ai poi aten. Dai poi shalai wa ai poi aten e Yesu galaw hkun gaw, Yesu hpe dum na matu ndai hpe galaw ra ai, nga na shalai wa ai poi aten, laning mi hta kalang. Rai timung, hpang e kasa ni na aprat du wa re shaloi gaw, shanhte hkrum shagu Yesu hpe dum nga na matu galoi mung mai galaw nga ai, nga na hkrum shagu galaw mawa ai lam ni nga ai. Dai hkringhtawng hpe la na, dai ni anhte KBC nawku hpung kata kaw nga ai ni gaw, shata mi hta kalang galaw ga ai. Shata mi hta kalang galaw loi, nkau mi gaw shawng nnan na shata praw na bat kaw poi daw galaw ai. Nkau buga hpung ni gaw hpang jahtum na bat na shata kaw e ndai poi daw hpe galaw ai. Rai timung, nkau kaga, nawku hpung ni gaw hpa baw galaw ta nga loi gaw, bat shagu ndai hpe e galaw ai. Karai Kasang a hpung masha ni rau hkrum shagu, ndai Yesu hpe dum nga na matu galaw hkun ai shaloi gaw, galaw ga nga na galaw ai. Dai gaw e, nkau Yangon kaw na nawku hpung nkau mi gaw, jahpawt shagu dawn hpre galaw ai. Dawn hpre shagu ndai Yesu a shana lusha hpe e sha ai. Nkau mi hkap la ai ni gaw sha ai, nkau mi gaw, ai, shata mi hta e kalang mai sha ai, n sha ai nga na, dai muk hte tsabyi shalai wa loi, n sha ai ni mung nga ma ai. Dai gaw hpa baw re ta nga loi, ndai Madu Yesu gaw shi hpe dum nga na matu galaw mu nga loi, shaning shagu galaw mu kun, shani shagu galaw u nga kun, bat shagu galaw nga kun, ndai lam hpe tsun da ai lam n nga ai. Tsun da ai lam gaw ngang nga na i, rai timung, Chyum laika gaw ka da ai lam gaw, gara aten e galaw u, nga na n tsun da ai. Dai majaw, kadai mung, gade makam hkringhtawng hte kadai hkan nna e, Madu Yesu hpe dum nga na matu, ndai lam hpe dingyang galaw mawa ai, ngu lam hpe mu mada lu ai. Dai gaw e, langai mi gaw Madu Yesu gaw shi si na hpe e, tau hkrau na chye da majaw, shi sape ni hpe shadum jahprang ai lam mung shi galaw ai, warning jaw tawn da ai. Gai, nanhte nlang myit kataw na marin dai, kaning rai nme law, sagu rem wa hpe ngai anu sat nna, sagu ni bra mat na mara ai, nga nna ka da nga ai. Rai timung, ngai bai sharawt hkrum ai hpang e, Galile mung e ngai nanhte a shawng e sa wa magang na nngai, ngu mu ai. Ndai lam tsun dan re shaloi gaw, Yesu shi si hkam na lam hpe ndai kaw tsun tawn da ai. Petru gaw dai hpe e myit ka-un na, n re law, dai hku n byin u ga, Madu e, nang n si na re, nang hpe anhte makawp maga na re, nang hpe sat ai kaw n du na re, nga na ai shinggyim myit hku na tsun ai shaloi e, Yesu bai tsun ai gaw, Petru hpe e, Satan e, nye hpang de sit u, nga na tsun ai. Dai a shawng e gaw, Petru hpe e, hpa baw naw tsun da ta nga loi gaw, ndai Bethphage ndai mare de garai n sa shi yang e, shanhte sa hkawm re loi, Yesu hpe nkau mi gaw, ga, ndai Yesu ngu wa gaw, ndai moi na Esaia, Elia bai pru ai wa mi rai kun? Shing n rai yang, ndai gaw myihtoi langai ngai rai nga ai, nga na, langai hte langai mare lai wa loi, masha ni Yesu hpe comment jaw ai lam n bung ai e. Dai shaloi e Yesu gaw, "Hai, ngai hpe masha ni kaning nga ma ta?" nga loi gaw, Yesu hpe mu mada lam ni hpe tsun dan ai. Loi, "Gai, nanhte gaw ngai hpe gara hku mu ai rai?" nga na bai san ai shaloi e, "Nang gaw Meshiya re ai, Karai Kasang kaw na dat dat ai wa re," nga na ndai ga si hpe e lang ai shaloi e, Yesu gaw dai ga hpe ginhtim da ai, nga i, hkum tsun shi mu, ndai hpe nanhte zim rai naw nga u. Ndai gaw Karai Kasang hta n hpaw dan yang, nanhte ndai lam hpe mu chye na n re ai, nga na n-gup pik tawn da ai. Dai pik tawn da na she ya ndai gaw e, shi si na lam hpe bai tsun dan wa re shaloi gaw, mi tsun tawn da ai, Petru tsun tawn da ai, Meshiya re ngu tsun da ai, Petru wa mahtang, "Madu e, dai hku n byin u ga," nga bai tsun ai shaloi gaw, kalang ta Petru hpe daru ai, "Satan e," nga na kalang ta bai daru kau ai, ya. Ni hpang de sit u, nang gaw shinggyim masha myit ai hku na nang myit na tsun nga ai, Karai masa hku myit yang, n mai ai, ngu lam hpe tsun shadum tawn da lam, ndai gaw mu mada lu ai hku rai nga ai. Dai shaloi gaw, ndai gaw e, Karai Kasang dat dat ai masha ngu ai, masha kasha, Karai kasha ngu na masat da ai Yesu gaw, shi gara hku si wa na ngu ai lam hpe tau hkrau na chye da sai majaw, shi sape ni hpe tsun sharin na shadum jahprang hpang wa sai re ai. Rai timung, sape ni gaw dai hpe n lu hkap la ai. N byin na re, nang hpe ni asak sat yang sat u ga, makawp maga na nga na hkan tsun nang ai shaloi e, Yesu tsun ai, dai na jang nan pyi da, u lahkawng yang, lahkawng lang n goi shi yang, nang ngai hpe masum lang nyet kau na ra ai, nga loi kaja wa, tinang myit grai katu na galaw ai rai timung, Karai Kasang htan tawn da ai, shi aten hte shi nga ngu hpe tau hkrau chye tawn da ai, dai aten du yang byin na lam gaw, teng sha byin lai mu wa hpe e, ndai labau kaw e, Chyum laika kaw e, mu mada lu ai hku re. Dai majaw, ndai gaw Yesu gaw, shi si hkam na re hpe chye ai shaloi e, grai ngan ai sape ni hpe mung shi sharin da ai, tsun tawn da ngut chyalu gaw rai nga ai. Rai timung, teng teng ta tut shi si wa na hkyen ai shaloi, shi a myit masin hta e, nni nkri yawn hkyen hkrum ai ngu lam hpe mu lu ai. I, Yesu a myit masin si hkra yawn hkyen kaba hkrum nga ai, nga i. Dai shana lusha sha ngut ai hpang e shanhte gaw Gethsemane ngu ai ndai sun e sa ai, sape ni hpe dai kaw dung da mu, ngu na sape ni hpe shi shadung da ai, tawn tawn da ai. Dai kaw na he, sape masum hpe ha, Yesu gaw bai lata na shaga la ai, dai gaw Petru lawm ai, Yaku hte Yawhan lawm ai. Dai de masum hpe gaw sa ngai hte arau hkan nang rit, nga na laksan re shara langai de shaga mu ai. Dai gaw e, kyu hpyi na matu, a maja nga na matu, dai sape masum hpe mung bai htet da ai. Dan na dai masum hte kachyi mi tsan re gaw e, Yesu gaw sa na akyu sa hpyi ai. Shi kyu hpyi shaloi, shi na myit masin gaw, ndai si hkra yawn hkyen kaba hkrum ai, i, shi si na re hpe chye na, tau hkrau na mung tsun na sharin hpang taw sai, rai tim teng teng ta tut, shi si na matu nhtoi ni wa re shaloi gaw, shi myit hta grai yawn ai lam hpe ndai Chyum laika gaw shadan shadeng da nga ai. Dai majaw shi sape ni hpe hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, nanhte ndai agung alau kaw n du myit ga, maja nna akyu hpyi nga mu, nga na htet da ai. Dai hpang e shi gaw kyu sa hpyi na wa yu loi, shi sape ni gaw yup mu yup ma hte na, grai yup mayu ten yup a a taw nga hpe mu lu shaloi gaw, maja na kyu hpyi mu, nga loi, nanhte gaw wenyi gaw let nga ai da, rai tim, hkum shang mahtang n-gun n ja nga ai. Kyu hpyi na matu, kalang bai shadum kau da ai. Dai hpang Yesu kyu bai sa hpyi ai. Dai hku na kyu hpyi ai masum lang Yesu dinghkrang na bai wa ai. Masum lang ngu na, dinghkrang dinghtan ngut ai hpang e wa yu shaloi, shi sape ni gaw yup mu, yup ma, grai myit mu myit hkut hte yup taw hpe wa mu ai shaloi, Yesu gaw hpa baw wa tsun ai ta nga loi, nanhte gaw naw yup pyaw nna asan apan rai nga myit hka da, ram sai, ahkying aten du sai, yu mu, dai Masha Kasha gaw yubak kap ai ni a lata hta e ap kau ai hkrum na ra ai. Rawt mu, sa wa saga, yu mu, ngai hpe ap kau ya na wa gaw, ni sa wa ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai, ya. Yesu shi si na lam hpe shi tau hkrau na chye, gara hku si na, hkinjawng agyi ni shi hpe n ju na, hpa baw galaw na ngu hpe tau hkrau na chye da timung, teng teng ta tut shi si hkam na hkrum ai shaloi gaw, shi myit hta e n ji n mu hkam sha yawn ai. Dai majaw, hpa baw naw tsun ta nga loi, Karai Kasang gaw kyu hpyi yang pyi naw gaw, i, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya e, hpyi ai. Rai timung da, ngai ra ai hku n rai da, na a myit ra ai hku she rai ga, nga na Karai Kasang kaw hpyi ai lam hpe mu lu ai. Shi na myit ra lam gaw, ndai hpe shalai kau ya rit, ndai gawm hpe ngai n kam lu ai, n kam lai ai, dai majaw shalai kau ya rit. Rai timung, ngai ra ai hku n re, nang ra ai hku she rai ga, nga na Karai Kasang ra ai lam hpe e madat mara na hkan mawa ai lam hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Dai ni, nang ngai anhte ni tau hkrau na si na hpe anhte n chye ga ai. Anhte chye gaw, lani mi anhte mung si na re hpe gaw anhte chye ai. Rai timung, galoi ten si na, hpawt ni i, asak masat 10, 90 rai jang i, shing n rai yang, gara ten si na ngu hpe anhte n chye ga ai. Dai hta grau na gaw, gara hku si na ngu hpe n chye, nkau mi gaw apyaw sha, yup ra gaw yup nga let, si mawa ni nga ai. Nkau mi gaw machyi makaw lama ma hte hkrum na, dai machyi makaw hte anhte gaw si ra ga ai. Nkau mi gaw mawdawga accident hte kun, n dum shami, lai wa sai shata gaw nlang nawn nawn ai zawn re, apyaw sha she nga taw ai, dai Sky Villa gaw jahkring mi nga na sa chyai re gaw e, dai gaw e, nta agrawp na yu wa gaw si mat ai ni nga ai, gara ten e, gara hku si na ngu hpe anhte n chye ga ai. Dai gaw e, tau hkrau na chyeju lu ai ni gaw, cancer byin sai, nang na asak shata masum sha hkam na re, nga na chye ni gaw nga ai. Rai timung, dai chye ni pyaw ai i, nga shaloi gaw, n pyaw ai hka, ngai shata masum sha hkrung sa na jang, ngai hpa ni galaw da ra na, ngai hpa ni hkyen ra sa na, ngai shata masum na hte ngai si sa na, n si shing shi hpa galaw mayu, galaw mayu gaw grai law, aten gaw kadun dik ai, nga na chye da ai masha gaw grai shau ai. Rai timung, teng teng, tatut anhte dan e hkrum wa shaloi, anhte gara hku hparan na, gara hku di na hpe anhte n chye ga ai. Rai timung, dai ni Chyum laika kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe e tsun dan tawn da gaw, shi si na, teng teng aten du ai hte maren, wudang kaw shi n di n gri rai na hkam na si mat ai. Masum ya lup 30 kata kaw rawng ai. Shanhte a na Laban ngu ai lai ngut ai hpang, shawng shani ngu ai Yuda ni a na Laban gaw 6 ya re, Sabat ngu ai Saturday kaw re ai. Dai ngut ai a hpang jahpawt ngu ai hpang shani, Sunday ngu ai jahpawt n rim rim ai ten e, lup 30 kaw na Madu Yesu bai hkrung rawt wa ai. Lai wa sai shaning 2000 daram e byin mawa ai mabyin gaw, n teng ai rai yang, dai ni du hkra ndai lam hpe galaw na lam n nga ai. Ndai lam gaw byin ai majaw, shaning shagu ndai ten du wa loi gaw, Easter ngu ai Madu Yesu hkrung rawt wa ai ten re. Hkrung rawt wa sai da, nga na n-gup aga hte tsun na, mu na, n na na ngut mat ai n re, ye. Nhtoi 40 ya naw mungkan ga ntsa nga na, shi asak hkrung ai lam hpe sape ni hpe sakse madun dan ai. Ndai kaw e, myit hti mawa ai Chyum laika kaw bai matut hti yang e, ndai kaw e, Htawma ngu ai wa n kam ai lam hpe mung mu lu na re. Ngai gaw Yesu ngu hpe shi na ningma masawp yu, ta kaw shi teng teng hpri ju hte adit da kun, garep nra kaw e, ndai nri hte galun da gaw, ti hta kun dai naw masawp yu na she, ngai gaw kam na re, nga sape ni hpe wa shadan dan loi, Htawma n nga ten e, Htawma gaw dai lam hpe tsun ai, ye. Dai shaloi hpang kalang Yesu bai sape ni gawk chyinghka yawng la da ai kata kaw, chyinghka she la da ai gara hku na shang wa ai n chye timung, Yesu gaw shanhte lapran kaw tsap na, simsa nga u ga, nga na tsun na, shi hkum bai shadan dan ai. Dai ten Htawma hpe daru ai. Nang gaw ni ningma hpe masawp na mu jang she kam na nga jang, masawp u, nang gaw ningma nga na tsun dan ai, ye. Rai timung, ndai lam hpe n masawp ai sha, na na ndai hpe kamsham ai wa gaw, grau na a lu ai, nga na tsun ai. Dai ni anhte Madu Yesu hpe anhte a hkye hkrang la ai Madu re ngu na kamsham saga ai, anhte gaw Yesu hpe n mu ai. Yesu gara hku si mawa ngu hpe e anhte tatut n mu ai. Rai timung, Chyum laika hti na na ai, chye hkawn hkrang ai, n mu timung, anhte gaw dai hpe kam ga ai. Ning rai kamsham ai a marang e, nang ngai hkye hkrang la lam hkrum ai re. Ndai hpe e n mu ai sha, kamsham ai wa nanhte gaw hkye hkrang la lam lu na re, nga na tsun da ai. I dai gaw e, ndai Roma laika daw kaba 10 kaji 9 gaw kaning nga da da nga loi, shing rai Yesu gaw Madu rai nga ai, nga nna na a n-gup ga hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na shi hpe hkrung sharawt la ai hpe, na a myit masin hta e kamsham n yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na rin dai. Kaning rai nme law, masha gaw dinghpring ai lu la hkra, myit masin hte kamsham nna hkye hkrang la ai lu la hkra, n-gup hte tsun gara nga ai. Dai ni anhte gara hku si na re hpe anhte n chye ai. Si mat jang e, ga kata de lup kau jang htum sai ngu na anhte kam ai. Rai timung, anhte si ai hte hta n ngut mat ai. Anhte a hpang na life after death i, si mat ai a hpang e naw hkrung ai ngu ai ndai lam hpe Yesu gaw tsun tawn da ai lam hpe mu lu ai. Shi hpe kamsham yang, anhte si mat timung, naw hkrung na rai nga ai. Gara hku hkrung na ta, ngu na shinggyim masha gaw grai chye mayu majaw, ndai hpe bai sawk wa loi, ndai lam hpe kachyi mi naw tsun dan mayu ai, ya. Yesu gaw shi sape ni hpe, shawa masha ni hpe sharin ai shaloi, ga shadawn hte lang na sharin ai nga lam hpe mu lu ai. Dai kaw e, ndai sahte langai mi hte Lazaru na lam hpe mung ga shadawn hte tsun dan ai. Sahte langai mi grai lu su ai, sha na n daw n hta nga ai, dai kaw e hkum ting ahpye ai lam re, Lazaru ngu wa gaw sahte a sha am kaw na, lusha hta sha na matu sahte a na sha ku npu kaw sa nga ai. Shi na ningma ni ahpye ai lam re hpe gwi pyi sa mata hkra re na, dan rai nga ai da. Rai timung, si mat ai shaloi gaw, ndai Lazaru ngu wa gaw Abraham a lahpyen kaw e wa du taw ai da. Dai sahte ngu wa gaw, htaw ngarai di kahtet ai kaw nga re shaloi, yu dat re shaloi e, Abraham a lahpyen kaw e Lazaru nga taw hpe mu ai, ye, ndai ga shadawn hpe tsun dan ai shaloi e, anhte hpe sawn yu ga, Abraham ngu hpe nang mu ga ni? Sahte ngu hpe nang mu ga ni? Anhte n mu ga, kadai kadai re hpe n chye ai. Rai timung, ndai Yesu na ga shadawn gaw, anhte shinggyim masha ni chye na na hku tsun da loi, anhte si mat ai hpang e, anhte kaw aprat ngu naw nga ai. Dai aprat ngu gaw hpa baw re ta? Na a hkumhkrang hte raw re, na a wenyi hpe Karai Kasang gaw bai woi la ai ngu lam hpe e, Yesu ga shadawn hku na mu lu ai, ye. Dai majaw, oh, sahte wa gaw ngarai kaw kahtet na ahte hte hte hka grai lu mayu hpang gara taw re majaw, Lazaru wa gaw htaw Abraham a lahpyen kaw she nga taw, hka grai hpang gara ngai law, ngai hpe ntsin jaw lu, chyi mi a pyi Lazaru ta kaw na ntsin chyi mi kahte na shinglet kaw hpa pyi wa hkra ya yang, grai nga mai na zawn nga na hpyi ai shaloi e, n mai sa ai da, hkaraw grai gang ai din taw ai. Dai majaw gara hku mung n mai sa. Taw n mai sa jang gaw, ni nta gaw ni kanau ni grai naw nga nga ai. Dai ni kanau ni hpe e, si mat ai kaw na bai hkrung rawt na, htaw ntsa kaw nga taw ai, life after death ngu ai, si mat ai hpang na aprat nga ai ngu hpe dai ni chye u ga, naw wa tsun dan ya rit. Dai shaloi am nga ni kanau ni mung ngai zawn rai ngarai de n hkrat n kahtet u ga, sa tsun ya rit, nga shaloi e, Abraham bai tsun ai gaw, n re ai da, dan re chye na matu Mawshe hpe dat tawn da sai, myihtoi ni hpe dat da sai, shanhte ga madat u ga, shanhte ga pyi n madat ai, si mat sai ni bai sa shadan dan timung, n madat na wa gaw n madat ai, madat na wa gaw madat na hkap la na ra ai. Dai ni anhte shinggyim masha hku na sak hkrung ga ai. Si mat jang anhte hkun sawk gaw ga yun tai na, ga tai mat na re. Rai timung, anhte wenyi hpe Karai Kasang bai shaw la shaloi gaw, anhte a hkumhkrang nsam hte re, ndai hpe sha Karai Kasang gaw wenyi bai bang ya na, shi hte arau, htani htana ngu ai ndai de e, anhte hpe woi wa na matu, plan nga da chyalu re ai. Ndai lam hpe Madu Yesu gaw chye na hkra, sape ni hpe, shawa masha ni hpe sharin achyin ya ai. Dai hpe e hkap la na kamsham yang gaw, na a hkumhkrang si mat timung, nang asak bai lu na re ai, bai n si na, bai hkrung rawt na re ai. Ndai lam hpe e dai ni na hkrung rawt wa ai laban nhtoi hta jahpra dan mayu ai, i bai hkrung rawt ai lam. Bai hkrung rawt ai hta, Yesu a hkrung rawt ai n re ai. Nang ngai, Yesu gaw anhte a matu si hkam sai. Shi hpe kamsham yang, Karai Kasang gaw si mat ai Yesu hpe bai jahkrung ya ai zawn, nang ngai anhte a na wenyi hpe mung Karai Kasang gaw bai jahkrung ya na re ai. Karai Kasang hte arau anhte nga lu na re ai. Ndai lam hpe e, myit kata kaw na kam sai, n tsun tim rai sanu ga, nga na anhte gaw n-gup aga hte tsun na kaya chye ga ai. Langai ngai hpe tsawra yang, nang hpe ngai tsawra ai yaw, ngu tsun dat yang, oh, shi ngai hpe tsawra ai da, nga na tsun na malai, dai ni galaw ya taw jang gaw, shi hpe tsawra ai chye na re, nga na n tsun hkraw ai, ye, rai timung, n-gup aga hku na tsawra ai ngu hpe tsun na ra ai zawn, Yesu mung shi hpe kamsham ai, ngu ai n-gup aga kaw na tsun na hpe ra ai garai re ai. Dai majaw, n-gup shinglet hte Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la ai wa re ai. Ndai hpe tsun na matu, Roma laika daw ba 10 kaji 9 kaw e, kasa Pawlu hku na Roma hpung masha ni hpe shadum da ai. Dai ni nang ngai anhte hpe mung ndai lam shadum nga ai. Anhte a n-gup aga hte Yesu hpe anhte a hkye hkrang la Madu re ngu yin la ga. Kalang lang anhte shawa masha grai law ai lapran kaw e, shat sha ga nga yang masha ni gaw kyu n hpyi, tinang hte kyu hpyi yang, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na sha na matu pyi, kyu hpyi na matu pyi, anhte kaya chye ga ai. Ndai gaw Yesu tsun da gaw, shi a mai kaja lam hpe e kaya na n tsun ai rai yang, Kawa Karai Kasang a man e nanhte hpe mung ngai kaya na, nanhte hpe kabai kau na, nga na tsun tawn da ai lam hpe e, Marku laika daw kaba 8 kaji 27 kaw na htum hkra i 38 lapran e ndai lam ni hpe mu lu na re ai. Dai majaw anhte n-gup aga hte Yesu gaw si hkam sai re, anhte matu hkye la sai ngu hpe yin la na kamsham ga. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 kaw e kaning rai nme law, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai. Anhte hpe tsawra nna Yesu hpe dat ya sai. Anhte mung Yesu hpe e kamsham let, bai hkrung rawt ai sak hkrung hkawm sa lam de du let, hkawm sa wa ga, ngu na dai ni na mungga hpe ndaram mi hte garan kachyan ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.